Anyamazing. So a woman by man get out now the one I been playing. All of that knows of me where I'm at younger school and in Amali and in Adada and in Mama all the same again so my born and that is why a woman bomb in Nile for the better season. Now someone I have the school. Some would have more than the water was swam on. God is able to allow us to man bulele kubosi zami bulele emthuba singalo namhlanje ngona ithika ukukhula entombazana ukhule ungakhuli ngobude nabumfishane ukhule ngaphansi kwenwele niyakunceda loo nto izinto ezalapha zininzi apha emhlabeni nakazinyusho ubona hayi le ayifanelanga siwayiqaleni gqitha wena iza wena siwayiqaleni ya ebomini kunjalo uba ungabamba zonke uzophetha ungafumenanga nje zophetha ubuke zonke manibulele kutosibana uxasulande ude ube lo mzuzu oko nimsapota hayi nimsapota ngiyakuthatha nomnye ongemonade imsapota umuntu ayinikiwayo inikwe yena wena ungafuni le nto inikwe nomntu wenza eyakho into odalelwe yona ngoba le inikwe nomntu into asiyoyakho napo uzayifuna uyoputha ngendlela oyoputha kodwa ayizukusandawo ngoba awunikwanga so umntu nomntu lento yakhe ayinikwe emasilapha